Halo teman-teman, selamat datang di channel Fazlullah VLH. Di channel ini saya akan upload tentang tutorial, gaming, unboxing, dan video menarik lainnya. Jika kalian suka dengan konten-konten yang ada di channel ini, silahkan subscribe. Seperti di judulnya, kali ini kita akan unboxing yaitu clip-on mic dari Boya BY-M1 lavalier microphone. Nah, apa saja sih isi dalam kotak mungil ini? Langsung saja kita unboxing. Oke teman-teman, langsung saja kita unboxing Boya lavalier microphone BY-M1. Ini dia isi dari kotaknya. Langsung saja kita buka. Nah, ini dia teman-teman, kita mendapatkan sarung tempat penyimpanan mikrofonnya. Nah, di sini kita juga mendapatkan satu unit mikrofon dan aksesorisnya. Nah, ini silika gel, kita nggak perlu. Nah, guna dompet atau penyimpanan ini biar memudahkan kita dalam membawa mikrofon ini. Nah, ini dia teman-teman mikrofonnya. Dan kita lihat dulu isi aksesoris yang kita dapatkan di sini. Ini dia teman-teman, kita mendapatkan klip untuk menjepit mikrofon ini. Langsung saja kita buka teman-teman, dan kita pasang ke mic-nya. Ini dia mic-nya, sangat mungil teman-teman. Nah, ini tinggal kita tekan. Biar terpasang. Iya, ini sudah terpasang teman-teman. Nah, kita juga mendapatkan foam windscreen. Ini dia teman-teman busanya. Tinggal kita pasang saja ke sini. Nah, guna busanya ini teman-teman, biar meredam suara-suara yang tidak kita inginkan, misalnya suara angin ataupun suara lain-lainnya. Nah, ini dia sudah terpasang. Kita juga mendapatkan 1/4 inci adapter ini, tinggal kita masukin ke sini. Sudah terpasang teman-teman. Ini dia. Nah, ini kita simpan dulu, kalau kita perlu nanti kita pakai. Nah, kita juga mendapatkan baterai LR44. Nah, ini dia teman-teman. Baterainya. Di kotaknya saya lihat teman-teman, kabelnya panjangnya 6 meter. Teman-teman bisa lihat. Nah, di sini. Untuk spesifikasi dan fiturnya nanti saya letakkan di akhir video, teman-teman bisa baca sendiri. Nah, langsung saja kita buka kabel ini yang sudah terikat, kita lepaskan. Nah, ini dia teman-teman. Nah, kira-kira teman-teman panjang dari kabel ini yaitu 5 sampai 6 meter. Nah, kalau di kotak ini panjangnya 6 meter. Nah, sekarang teman-teman kita tinggal pasangin baterai ini ke dalam ini teman-teman. Tinggal kita putar saja ini ya. Sebelum teman-teman memasukkan baterainya ke sini, teman-teman harus keluarkan dulu pita yang ada di sini, biar nanti memudahkan kita saat melepaskan baterainya. Nah, ini dia teman-teman pitanya. Nanti waktu kita copot baterainya, tinggal kita tarik pitanya ini seperti ini. Nah, ini agak kesangkut teman-teman. Nah, pita ini teman-teman. Ya, pita ini ya. Kemudian teman-teman harus memasukkannya dengan benar. Plusnya ininya plus,
maka baterainya kita masukkan seperti ini teman-teman. Tinggal kita tekan dan baterainya sudah terpasang. Tinggal kita tutup kembali. Nah, sudah siap teman-teman. Kalau kita tidak memasukkan baterai ke dalam sini, kita hanya bisa merekam menggunakan smartphone atau dalam mode off. Nah, teman-teman bisa baca di sini. Dalam mode off atau smartphone. Kalau dalam mode off, teman-teman tidak perlu memakai baterai. Akan tetapi, saat teman-teman merekamnya dengan kamera, teman-teman harus geser tombol ini ke atas untuk merekam menggunakan kamera. Atau untuk merekam dengan smartphone, teman-teman tinggal geser ke bawah seperti ini teman-teman. Jika teman-teman lupa menggeser tombol ini ke atas saat merekam di kamera, maka suara di kamera teman-teman nggak terekam teman-teman. Nah, teman-teman harus ingat itu, biar nanti saat teman-teman rekam videonya tidak ada kendala sama sekali. Nah, di sini juga ada jepitan yang bisa kita rekatkan atau kita tempelkan di saku celana kita saat kita menggunakan mikrofon ini. Nah, di sini ada satu kekurangan teman-teman, di mana tidak ada lampu yang memberitahukan kita apakah baterai yang ada di dalam ini masih ada ataupun baterainya sudah habis. Nah, itu sangat menjadi kendala teman-teman saat kita menggunakan mikrofon ini. Mana tahu saat kita merekam dengan kamera, tiba-tiba baterai kita habis. Hasil rekaman kita akan tidak terbaca suaranya. Itu sangat merugikan sekali teman-teman. Ini dia teman-teman mic yang telah kita pasangkan. Sekarang teman-teman bisa membelinya di toko-toko online. Harganya teman-teman sangat terjangkau, yaitu sekitar 200 ribuan. Selain kelengkapan tadi yang kita dapatkan, kita juga mendapatkan kertas notif ini teman-teman. Dan kita juga mendapatkan manual book. Nah, di sini teman-teman lengkap tata cara penggunaan mikrofon Boyanya. Nah, teman-teman bisa baca sendiri saat teman-teman sudah membeli mikrofon ini. Nah, di sini sangat lengkap teman-teman cara menggunakan mic Boya ini. Nah, teman-teman harus baca ini ya, biar bisa menggunakan mic Boya ini dengan baik dan benar. Ini dia teman-teman hasil suara dari mikrofon Boya BY-M1 menggunakan kamera DSLR. Untuk mengetahui review selengkapnya tentang audio di dalam ruang ataupun di luar ruang menggunakan mikrofon Boya BY-M1, tunggu video saya berikutnya. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa klik tombol like jika kalian menyukai video ini. Kritik, saran, ataupun pertanyaan silahkan tulis di kolom komentar di bawah. Share juga video ini ke teman-teman kalian jika video ini bermanfaat. Dan jangan lupa klik subscribe serta lonceng di sebelahnya biar mengetahui video update dari channel ini. Itu saja video kali ini, sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.